wako kinyo erira ya ngoro yakwa notire abya ebya tere atwe megagaga nduweo Gloria maudu mothewe wingai wekaga magegania wigorete inya andikyo ngoro yakwa igire ikeno nekomenya timawe we mundu igoro ria maundu mothewe wingai wekaga magegania maiyurite inya anikyo ngoro yakwa iyurire gikeno nikumenya timawe we mundu ireri Ngoro yakwe kiunyega soye kindungera yeoya njage kwe mundu yani inoya ondenjega keo ngoro yakwa igorete nya ngoro ya maudu mothewe wingai wekaga magegania wiyorete inya andikyo ngoro yakwa igire ikeno nikumenya timawe we mundu iremi igoro ria maudu mothewe wingai wekaga magegania igorete inya nanikyo ngoro yakwa igwire ikeno nikumenya timawe we mundu iremi Vegetation, one of the bodiest. wako kinyo erira Tucha ngoro yakwa otire Kana tiara eria Chanjira atire Kondo mekikara Goyo newega Igoro ria maundu modewe Wingai wekaga magegania igorete inya nanikyo ngoro yakwa iwire ikeno nikumenya timawe kwi mundu ireri uria maundu mothewe wingai wekaga magegania maiyurete inya nanikyo ngoro yakwa iwire ikeno nikumenya timawe we mundu ireri. Asanteni sana, hiyo ni kama maombi. Tumemaliza mkutano wa siku ya leo.
Hiyo ndio ilikuwa prayer ya mwisho. Hiyo wimbo mundu ereri ni Murungu ama namna gani? Muturweri ni Murungu. Ano okendelea utukaria na uturetera itharimo bibinge muno kibara babwithakia mantu ameya kiora bendene kiora benda aturibo kibara batithwana erie bangi ya mai. Mungu ataendelea kuwabariki.